Kagiti sa sarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulibag, kanagtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapaulwan. Kinaladingit, ti panagmaymaysa. Dimakkel ngagmaymaysa ni Subas obing. Katgapo iti dayta a sitwasyon na. Inaramid na ti amin, tapno makalungaw iti kinarigat. Saan met anapa ay daytoy, gapo ta nagbaligi iti panagsalukag na, kat nakaaon iti kinarigat. Ngam tinagbalin abunga na, nagtalinaed daytoy nga agmaymaysa. Gapo ta dinan na asikaso ti agpamilya. Iti maysa nga aldaw, kat. Saan ka kumaamasair iti damagaken ka, Sir Subas? Oh, anya day ta, manong intong. Awan ka din na talaga ti plano mga agpamilya. Naladingit tiyag may saan ka day? Pondo na itangay imbaga, manong intong. Iso na lang, tapanag kunak. Kat naladawan ti amin para kanyak. Apay anak ko nam ti kasta. 45 ti tawon ko, manong intong. Kat gapo tapasig at trabaho tinas asikasok idi kabampanhuagak. Kita ti langak. Laklakay pa'y nga adayo ti langak ngam iti langam. Sir, saan ka kumalata mapukawan iti namnama? Anya ti amom no addan to pa'y mangayat kan ka. No adaman bilang, manong intong. Masigurado ka dagitilangan sa nikwak ti kayat na kanyak. Imposible akayatan nakpay iti kastoy akasasahad ko ita. No saan ama ko na nga damit kabalak. Ay da, nabannog akon. Ay, ngam sana bali. Dandani akon iti balay mi. Sigurado. Ni matro ni na itamasabat ko. Ay da, sigurado anang gapumanin iti balay day ta lalaki. Payman. Naimbag nga oras yun, Nana Binang. Anya kumangay tinaimbag nga oras no si kamot ti masabat ko, Ronnie, ha? Nana Binang. No jak agbidot, naggapo ka manin iti balay, anya? Sinarong karak lang ni Silvia, Nana. Ay narune, imbagak mata ni di pailaan kan ka, asaan nakaakayat ti anak ko. Ngam natangkan ti ulam, di nakpulos ibang pangag, ha? Kasaritam man jay anak mo, intong. Ne, apay ni Silvia aya? Ay, natangkan ti ulo na. Imbagak lang arodan kan kuana, asaan ko akayat dayjay aroni apara kan kuana. Nga pastre kan namutlata no umay sumarungkar dito'y balay. Anya kalakit din aya Binang. Apay aya alapdam di anak mo nga umawat iti nga ili na. Anya kumangay ti masakbayan na iti dayjay aroni. May kan nangarod iti napintas a masakbayan, jay anak mo, alaman? Binang, no may papan itirik na ti anak ta, saan ko akayat ti makibiyang. No sino ti ayaten na, iso ti adan karbangan ngagpili. Saan arumbang nga iturayan ta? Naimbag ta na oray kamot lang dito, Silvia. Talaga pinagpadaanan ka. Oh, apay nga min, Ronnie. Amang ano dyan makasarungkar pa iji balayo. Ha? Apay man. Kinasaritan nak ni nanang mo. Dinak ka no kahit aparakan ka. Iso aparitan ako na mapan iji balayo. Anya? Day tatagpay so, Silvia. Inaramid ni nanang tikasta? Buhen, Silvia. Iso ang mabain ako na mapan iji balayo. Amangan ngamin no nakarkaron to nakaguran nak ni nanang mo. No makita nak pa sumarungkarkan ka. Amom, Sir Subas. Maragragsa ka nakman tunggal makitkita ka amang tartaripato ka dagiti mulam nga agbunga. Dagita lang amin ang tiliwliwak, manong intong. Isuda lang ang timangmangtad iti ragsak kanya.
Apay nga minadi kalatapadasan ti agaram, sir. Awanan tinamnama manong intong. Talaga siguro na itaning agmay-may sa aklangan, aging gatinggana. Sir, Pinadas ko mo't tinagparipirip iti balasang. Agam na ba inanaklaan? Kung alakaya ka nun, kat awanan ti karbangak, tanapanawan na kung ti panawan. anya? Day tati agpaiso, manong intong. Iso panagkunak, kasayatan no ibukbuk ko lang ti panawon ko ang mga sikaso kadag iti mulak ngagbunga. Iti kasta, saan ko unay amarik na ti kinalading iti panagmaymaysak. Kain dagit, Ninay, Sir Subas, apa yan? Kasla masaksakitan kayo matayin. kwa, awan anyaman da ito manong intong. Ha? Okay, aklang. Nagkita kayo iti dayjay Aroni, anya. Nanang, Kasano kumaan na amuam dagiti imbagakken kwa na no saan kayo ang nagsarak? Talaga natangken ti ulom. Sokir ka, Silvia. naira na laan nagsabat kami kin ni Ronnie, nanang. Iso anadakamat na kanyak ti imbagayo kan kwa na. Olbot! Nanang, Jackpot yan ang nagsabat kayo lang. Tikit di ibagam. Nagsinarak kayo iti dayjay Aroni. Da kayo ti makuna pamilya. Ay, nagbalinak la puman nakaskada kayo amula agbunga. Ta sigurado na ragragsakak pa eh. Makapaayat at talaga ni Subas. La. Napatagkan kwa na dagiti mula ng agbunga. Kasla kapamilya ng dagiti mula ng agbunga. No tratuan na ida. Bantayak lata ni Subas. Tamarikrik nga iso ti rumbang apakaipaayan ti maysa ana isang sangayan asagot. Ama ikarila ang kadagiti nadalos ti panagpuspuso na. Anya jay kunam intong. Masyanak kini Sir Subas, kunak, binang. Ni, apay kumaakasyam ngay. Kat nasaliwanwan ti panagbiag na. Kat no iso ti kabaknagan di ti lugar tayo. Iso ti kaaduan iti sanikwa. Ado nga agpaiso ti sanikwana nga magmaymay samay. Ah, Kanayon nang ibaga kanyak, analadingit kano ti agmaymaysa. Ibagbagak nga rod ken kuana, asaan pa'y mat analadaw ti amin. Kat mabalin na pa iti mga sawa no kayat na. Hanggang maawan kanon tinamnama na talakayain. haguray ka. Mano ti tawon na aya. 45. Ni, ubing pa'y ano 45 na laang. Saan pa'y alakay ti kasjay atawaan? Isumit ti kunak, ngam kunana alakay kanon gapu iti langana. Ha? Ni, uwan nga agpaysoan niya. Kas lalaklakay pa'y tilangan ng sika nga agtawon iti 50. Pudno day tabi nang. Isungawang kanon tinamnaman ha. Amukon. Anya day tabi nang. Basta amukon intong. Amukon no anya ti aramida. Sino ka? Di mong damagan no asino Subas. Amuna? Wan, nagpakita kan ka. Tapno ibaga asika tinapilik nga ikan iti na isang sangayan asagot. Anya ti kayat mo asawan? Adda pa nakabalin ko, Subas. Kat amok nga addan marikrik nam. Abo nga ti panang baybayam iti bagim. Idi impamaysam tinang pasayaat iti biyag mo. Amom ti may papan iti marikrik na. Kas iti nakunakon, adda pan nakabalin ko. Ita, ibagam kanyak, noan niya ti makaparagsakken ka. Pakaragsa kaklaunay ti tumulong iti sabali. No bilang laang, kaya't kukumati ag talinad iti lagip da. Tapno saan da malipatan ti kinaimbag nga impakita kadakwada.
Talaga anadalos tinakam mo. Matungpan, dayta, akid daw mo. Sa dino ti ayan maon. Apay akin lahat ang nagpukaw ka. Ayan maon. Ayan maon. Tagtagay na plagayam. Kaslag pay-paiswa na pasamak. Ang tagtagay na matlagay. Ang sakit ti tiyan ko. Kumarkaro at talagan ti sakit na marikrig na kiti tiyan ko. Anay ko. Tinsaganak. Irwar ko iti lugar ang makita ni Manong Intong no umay ditoy. Anya kayo matan, nanang. Kasla amak matan ni Sir Subas. Ngam kastakit din ti bagbagayo. Anya akas la ama. Ob-obeng ngam iti amam ni Sir Subas. Nanang, Di mo ka di napanunot. Asigurado asumaya at antibiyag tayo. No asawaan na ka ni Sir Subas. kinabak ng laka din tinapatagkan ka, nanang. Di ka man, Silvia. Apay, di mo kaya ti makalungaw iti kinarigat? Kayat ko, nanang. Ngam saan ko kayat tikas na ang pamuspusan. Iso asaan dak mapilit makisiningad kin ni Sir Subas. Tapno arman naklaang. Jak kayat, nanang. Makalawas ajak nakaumay dito'y ayan ni Sir Subas. Taday na si Kasok. Sa bagay, nagpakadakmat kitdikin kwa na Nakalukat mo tiri daw ti balay na. Sumre kaklatan. Sir Subas! Adda akon! Sir! Nay, apay ngay? Ayan nga ta ni Sir Subas. Apay nga, Diyos ko! Ni Sir Subas! Isuday ta nakadasay iti suelo! Intong, anya ngay daytoy mula ang nagtubo dito'y solar day di Sir Subas. Jakmet amo no anya day taamula, binang. Inikak idi tinagkalatkatan na, idi nakita ka nagtubo. Kita amnay, nagbungan. Uwin nga rod. Katibungan na, nagbubukal nga agraraay. Pudno day ta, binang. Nagmayata kitain dagiti agraraay abungan na. Awan apulos ti agmaymaysa, wenno agsulsulo lang abungan na. Pasig nga agraraay. Makan ka di tibungan na, Intong. Jaka mo mabuti nga kamang raman. Tamang ano saan mo't amakanday ta. Ay, mangpurusak man taramanak. Nene, binang, amang ano. Ay, unay kan binang. Kas kala mabisbisinan. Intong, nagsamit tibungan na. Ha? Makan tibungan na. Nagsamit. Kas kadagiti daduma amula day di Subas nga agbunga. Makan madlaeng tibunga timula anagtubo iti sular na. Imbinglay da intong tinasao a prutas kadagiti kalugaranda. Kat ado tinagnumara itinasao a bunga. Gapo ta nagtubo ti mula, iti solar ti sigod nga amo ni intong, inawagan da, tinasao abunga iti Sir Subas. Ngam idi agangay, nagbalinan nga ubas tinagan, tinasao abunga. May sa akita ti prutas, nga agraraay ti bunga na, tapno iti kaanuman,
Saan ton amarik na day di subas, ti kinaladingit, ti panagmaymay sana. Akas idi si bibiyag pay. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.